Kita kek kena selanjutnya dulu kandak dernyo Pak Bujang Pirgo Andale Bana rumah makan pucuk di Cito kan lagunya siang-siang baburu babi malam-malam baburu jando basaba sasudeko baru kandak dernyo Ayah Zapranjo kan lagunya Tapaci Dinan Sansai Mirianyo Pulo sasudeko ya. Ya, sesudah Tapaci Dinan Sansai ada kandak darinya Uwan John Pearson Bana lagunya Ratu Pedang Gantiang. Sesudah tu guguk Manitia Meh dak ketinggalan pula. Sesudah tu baru kandak darinya Uda John Bumbu Kasawah Lie. Sesudah tu baru kandak dari Muhammad Nusana kami nanti belakang nan lagu Tasara tapi Sumulia Laki Sipia ya. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada rombongan FKMB Tangerang Batu Ceper, selamat datang, selamat bagus rasa untuk aja. Basabah kan lagunya lambek lagu oleh kemenangan juga pinta mulia kau nak berlaku ya. Agi ada. Jadi dia. Buru-buru laudan dena indah malarang-larang Macam dia lupa baku bang Samui kampuang maegang-egang Wai macam dia mak lupa baku bang Wai samui kampuang maegang-egang Wai makan dak baburu ketik mana bunyinya lama lang lupa indah bagigi inyonyi dagi yang indah tabao lama lang lupa indah bagigi ma inyonyi dagi yang indah tabao ala basamo kami badendang la badendang ma awak baduo Oi mancali ama lupa abaku bang nanteril makna iyo pulo Oi mancali ama lupa baku bang nanteril makna iyo pulo Cek sana. Cek halo. Buru babi danan bahkan dakan bagurau dah basamo-samo baburu babi danan bahkan dakan hilang saja bunyi monitornya nan baju putih atu badannya gadang dason tapi urangnya kame bulo asa pikir ma bunyi sabala Gak ilang akala di bueknya Odek lupa panik mangaja Samui kampuang mak kabangkai sayo Lupa lah payah dek baka aja Samui kampuang mak kabangkai sayo Kadang hidup kadang indah Bak nantun bana sama lamko Malang bana deden punyo tarana Hanyo kancang mak bakaja sajo Hoi lah malang den punyo tarana Onde kancang mak bakaja sajo Jan mari ari ajuo kareson laputui si peker udah sabalah Alam malang ma oi nasib ison Oi gigi ya bigaraman tangga Lama lang oto na bakal lason Oi nyolanta oi dapu asika Ya
selamat datang Jo kebijakan kabakan Jo Bapak Haji Jawa rombongan beserta Wanjan dari Cilensi. Selamat datang Jo. Selamat datang Uda Sorang atau Uda Peri dari Gendaris Panah malam ini. Selamat datang, selamat pagi rasa tua. Lagi ada. Jadi dia. Ya, selamat datang Jo kebijakan kabakannya Bapak Haji Chow. Ya serta Jo Bapak Saiful Amri dan ketinggalan pulau. Selamat datang, selamat pagi rasa tua. Ya. Lanjut. Saiful Amri kalai datang alala mo bananda bagurau yo oi lapaya denai batenggang dengan kanduang mak kalalu yo oi lapaya sawak batenggang dia nandek kanduang mak kalalu yo kok lamo bana tuan di rantau. Hoi kampung awak lah silau yuo rumah rancak mak lah jadi dangau dek dun sana tenggangan yuo hoi rumah rancak lah jadi dangau tolong pelo imak sudah ikut. Yalah, 8 jam pulau lagunya berubah bis ketik pulau bari kita cakok kadang bari bumbua.